9 Oktober 1996. Rawdatul Jannah Cocuk 24 Februari 1997. Cici Ulandari Banda Aceh 27 Juli 1997. Umi Selama Lawe Sumur 28 Maret 1997. Marhama Lae Mate 17 Februari 1996. Maya Sepia Samadam Baru 14 Januari 1997. Asmaul Husna Blangporo 28 Desember 1997. Ismuha Nurul Hayati Blang Makmur 1 Januari 1998. Desi Ulfia Medan 1 Desember 1997. Fitriani Tepi Maplang 14 Desember 1997. Rahima Jangka Alu 3 Agustus 1996. Fitria Ulfa Blang Jun 23 Januari 1997. Melva Wahyuni Singkil 14 Mei 1997. Mawaddah Warahmah Contuno 16 September 1997. Nurul Mukaramah Putatri 7 September 1997. Melia Rusfina Tiara Calang 11 Mei 1997. Eva Faryani Gampung Baru 15 Februari 1998. Rika Novia Aceh Besar 14 November 1997. Anissa Mauliza Banda Aceh 11 Juli 1998. Wilia Zainati Sikli 31 Mei 1997. Magfirah Gedung 9 Agustus 1997. Nur Rahmanita Pante 19 Oktober 1997. Risma Dara Nurisa Suwai Busu 29 Mei 1996. Fatia Mauliza Putri Banda Aceh 14 Agustus 1995. Siti Minira Panti Raja 24 Agustus 1995. Nur Fadilah Nuhun 17 April 1996. Rini Rahayu Lambari 12 April 1996. Sri Devi Nepangwa 24 Oktober 1996. Magfirah Aceh Besar 24 Mei 1996. Oka Lisdia Nabila Melabuh 4 Januari 1997. Ria Maulina Banda Aceh 7 Agustus 1996. Linia Mahara Pantan Lus 10 Mei 1997. Fahrun Nisa Al-Husna Serwe 13 Januari 1997. Nadi Suryani Munte Lawe Hijau 3 Mei 1996. Ira Novita Blang Pidi 21 Agustus 1997. Nova Irmayanti AR Aluto 9 Juli 1996. Maulidia Aceh Besar 9 Agustus 1995. Rahmayanti Merudu 12 Oktober 1995. Erni Yulita Aceh Besar 10 April 1995. Mega Mardianda Padang Kling 5 Februari 1996. Rika Afrilia Koto 15 April 1995. Dora Harefa Monara 12 Juni 1996. Intan Nirwana Ladong 16 November 1996. Gusniati Simpang 8 Agustus 1995. Rita Maizarida Lam Tanjung 5 Mei 1996. Hayatul Wardani Luhur Semawe 6 Oktober 1996. Usraul Zahra Langsa 25 Oktober 1996. Salwati Uih Tenang Tola 5 November 1993. Munawarah Aluri 9 Juli 1993.
Nurul Sa'dah, Sabang, 24 Oktober 1993. Roda Sartika, Aceh Selatan, 12 Januari 1998. Farda Dalima, Peritit, 7 September 1996. Wahyuni Sari, Codgud, 23 Juni 1996. Rosi Winda, Ihok, 11 Desember 1997. Lydia Fitriani, Sukadamai, 11 Februari 1997. Asura Sibli, 3 Oktober 1995. Lydia, Aceh Besar, 11 Oktober 1994. Siti Nurhaliza, Gampong Baro, 14 April 1996. Firah Agustina, Takengon, 28 Agustus 1995. Dini Mulyati, Panton Labu, 2 Juni 1995. Wardatul Humairah, Aceh Besar, 14 April 1996. Cut Novita Putri, Cot Sumurung, 6 September 1996. Nana Ulfa, Menasah Papeng, 5 November 1992. Cut Sazwana Maghfirah, Kuala Trang, 10 Oktober 1996. Leni Afifa Milda, Melabo, 19 Juni 1996. Elvida Purwaningsih, Cot Giri, 27 Desember 1995. Hidayati, Pilar Jaya, 20 Januari 1994. Nurul Wirdayana, Kurun Batu, 29 Mei 1994. Ira Asmara, Ruak, 31 Desember 1993. Ade Reva Pratama, Suaribe, 17 Mei 1999. Alfi Syahrifa, Lambaro, 28 Juli 1998. Amas Wulandari, Si Junjung, 16 Juni 1997. Amelia Husna, Banda Aceh, 13 Januari 1997. Ananda Rotan Mauliza, Sabang, 25 Agustus 1998. Khairun Nisa, Cualang Cut, 24 Januari 1998. Cut Tohira Langsa, 25 Maret 1998. Cut Supidayanti, Layu, 14 September 1998. Dara Nadia, Aceh Besar, 4 April 1998. Desi Nur Insani, Lombok, 25 Januari 1998. Diana, Cekal, 9 Oktober 1998. Eka Hartini, Luk Semawe, 27 Maret 1998. Falizah Rahmi, Kuala Liga, 6 Februari 1998. Fatia Hul Jannah, Ratawali, 30 Desember 1999. Ferry Salam Martida, Alu Rambut, 11 Februari 1998. Fian Nega Octavia, Klaten, 25 Oktober 1998. Firdayanti, Moktasi, 17 Januari 1998. Fitra Sari, Medang Arab, 4 Maret 1997. Inaqiatul Dini, Panton Labu, 29 September 1998. Indah Fitria, Aceh Besar, 9 Februari 1996. Ipa Yuni Mahara, Langsa, 27 Juni 1998. Liani Suak Bulu, 12 Juni 1998. Maini Rizky Bitari, Kebayakan, 19 Mei 1998. Maria Ulfa, Aceh Besar, 28 Juni 1998. Mawasi Putri, Terutuk Negara Asli, 12 Agustus 1998. Miftahul Jannati, Papa Dapur, 19 September 1998. Muktia Balkis Sri Utami, Tapanuli, 30 Januari 1997. Muttasira Cot Malin, 21 Desember 1997. Nadia Fakhrina, Pantai Pira, 22 September 1998.
Nina Yulianti, Jepara, 8 Juli 1998. Nur Afriani, Tapak Moge, 6 April 1998. Nur Hamisa, Aceh Besar, 7 Mei 1998. Pujiati, Rikit Gaib, 11 Mei 1999. Putri Rahmati, Lamro, 17 Mei 1998. Rahmadayani, Sabah, 17 Desember 1998. Restu Susiningsih, Wi Kenang Buker, 22 Oktober 1997. Rini Maulidia, Banda Aceh, 22 Agustus 1998. Rizky Ananda, Beraksa, 14 Juli 1997. Rosmanida, Blampanya, 5 November 1996. Siti Amna, Wasiter, 9 April 1998. Siti Rami, Desa Ude, 24 September 1998. Sri Riyata Bolukarigan, Medan, 6 Maret 1998. Syarifah Nurul Izzah, Tibaraya, 17 April 1998. Tawad Niate, Merian Jaya, 2 Juli 1997. Wahdini Janarata, 29 Oktober 1998. Yasri Firdausi, Kota Fajar, 8 Oktober 1997. Dedi Harfianda, Aceh Selatan, 17 April 1994. Ariza Mauliza, Lok Semawin, 10 Oktober 1993. Afisena Al-Maududi, Lok Semawin, 12 September 1996. Sari Yunis, Desa Jot, 19 April 1994. Syahid Amri, Aceh Besar, 27 September 1992. Mawal Putra Mardatila, Banda Aceh, 27 November 1992. Ahmad Yani, Rambayan Bakula, 14 Juli 1994. Romi Arisandi, Kuta Tinggi, 28 Maret 1992. Saddam Hussein, Sabang, 13 November 1996. Zaki Al-Fiza, Juli, 12 Agustus 1996. Rehmat Habibi, Lampidi, 7 November 1995. Sili Khairul Fahman, Senembuk Padang, 29 Januari 1996. Abdul Aziz, Lamcot, 28 Agustus 1992. Randi Mulyadi, Banda Aceh, 17 Mei 1995. Muhammad Haq Karimullah, Kari Adam, 7 Mei 1995. Yanwari Yansyah, Tapak Tuan, 5 Januari 1997. Reza Saputra, Kode Aceh ini, 4 Oktober 1996. Hafiz, Banda Aceh, 16 Januari 1993. Rahimi Sikalondang, 12 Juni 1995. Basrah Akbar, Wa, 10 Januari 1992. Agus Mulyadi, Lambihu, 21 September 1995. Yandi Putra, Bebesar, 16 Juni 1994. Muhammad Firdaus, Lamno, 8 November 1993. Salman Takal Pasir, 4 Juli 1995. Zulham Ulaidram, 25 Mei 1993. Salmadi Lumbuk, 17 Februari 1994. Zulhelmi Lopawuk, 4 Mei 1994. Isnaidi Ujung Kron, 20 Agustus 1990. David Syahrufi, Desa Padang Hilir, 2 Agustus 1998. Lazman Fatia Saputra, Desa Baharu, 17 Juni 1998. Lufi Ilham Ramanda, Lawe Linung Aman, 7 Juli 1997. Maukiuddin, Menasah Pabun, 1 Januari 1992. M. Zulkiram, Banda Aceh, 12 September 1995. Nur Rahmat Rizki, Sikil, 8 Agustus 1998. Wahyu Amri, Aceh Jaya, 20 Maret 1996. Wahyu Ferizal Rahmadi, Melabu, 25 Agustus 1996.
Zia Mustaqim Beringin 12 Mei 1997. dengan Fakultas